Munini wa ngavana kauntine ya Tharaka Nithi Nyaga Muisraeli atetigi nyuma kiri rwaria rwegie maandamano jaria jabanganitue ni Azimio ya gwita mwanka garune ya rais ntuku ya ruju. Muisraeli ni ameneretie mibango iji akiuga bubu ni untu butiagirite na butina wega kinya buriku na kinya butikuguna Kenya kinya anini. Akiaria ari nteere cia Ganga nongerete ngurano cia antu ba mumbire jumwe ni giutati na mikarire ya Mwafrika na ni bubatere kurigirua na njira cionthe. Mati Mugambi gatwambiririe. Munini wa ngavana ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi Wilson Nyaga Muisraeli arameneria maandamano mara mabangabangitwe i rwang'i rwa Azimio magakarika mucii munene wa Nairobi muthenya wa ruu tariki 20 mweri uyu wa ithatu, akimenagiria mutongoria wa rwang'i ruru rwa Azimio Raila Odinga nontu bwa kuuga kaijirwe kura tariki 9 mweri wa 8 mwanka muthiru. Mbuge tani riu number one, I'm not so happy because of maandamano. Mama magatuika magaruraru. Uu ni shaitani. Uu ni shaitani. Mbere buru umenye atiri mutongoria ararurwa akina ikaro gitini. Utiumba kumuruta o. Ni aukirie muma, na auga agatumikira thirikari ai. Na ti akuuga ari, "Oo, nde kauiyagwa, kauiyagwa wiku?" Muisraeli ariuga Raila Odinga ari thirikarini ya Uhuru Kenyatta kagita karia itobietirie ndeni ya nthiguru ya Kenya, akiugaga kabetithitie kenda bona mbeca cia kuringa ciaca. Bai na mbeca, nibo barurite mauntu mamwe, mamwe mekarika. Ndiuga it is good, upinzani ndikwenda urira. Lakini nau nururwe na njira iria yagire, tiguturiria maandamano. Nontu na mwana augire muntu akwira waandamane, mbere ni mbere ate mwana wae mbere. Aigembe? Atongorie? Kerwa ni bunduki kana iga rikeja, riringe mwana wae mbere, eguoro? Ariuga maandamano ndeni ya nthiguru kamaomba kwithirwa makimakia na kureta uguaya kiri aringi biashara na nkinya aturi. Mono mono guntu kuria nduriri ciao ciungene. Mamwe maandamano makarurwa mati mawega. Na mbara ti mwago. Mbara ti mbi. Ma tio twi aa, tio twi aa, tio twi aa omde. Na mutungatiri agambitikania nani mono. Twi aa nontu twi Miru na twi Tharaka Nithi na twi Mount Kenya. Gwi guntu antu batikumba kumama. Ni bwiji ugu? No bwicirie ta kama antu mathiite wega mono, lakini no mwanka umenye guntu antu batikumama. Gwiciria muntu e Nairobi ni akumama? Tiga cia maandamano, Muisraeli arameneria uuge bwa gutuika antu ba muthemba umwe no abatumage ndugu cia kiwendo kana nkinya kugurana. Warona ndegwa ithiite kwa ndegwa iria ingi? Ndani ya shindo. Ni tukweranwa? Go and read the life history of an elephant. An elephant giving birth to an offspring. That offspring cannot be married in that group. Akirikiria augite Mwafrika kagita aka atigwitigiria mucunku omba kumuretera mantu ta mama. Mucunku ni mwega mono na ni mutite mono. Lakini mucunku kithomo ni kiaga andetere. Lakini mauntu mangi akundetera ti ma ungai. Kana ti uma? We say yes where yes is supposed to be. And we say no where no is supposed to be no. Kana ti uma? Utikara uge no, where yes ni kenda unengerwa gicaitani. Tiga ba caitani ekare. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.